ณธรรม อารอนราชาหมี ตอนน้ำคือชีวิตของทุกผู้ทุกสัตว์ณดินแดนอันห่างไกลมีเมืองหนึ่งชื่อว่าแสนสุขศรีวิไลเป็นเมืองที่เต็มไปด้วยความสงบสุขร่มรื่นและประชากรสัตว์ต่างๆอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขภายใต้การปกครองของราชาอารอนมีผู้ใจดีผู้ซึ่งเชื่อมั่นในความยุติธรรมและความเมตตาแต่แล้ววันหนึ่งข่าวร้ายก็เดินทางมาถึงพระราชวังว่าแหล่งน้ำสายใหญ่ทางทิศใต้ถูกปิดกั้นโดยราชาลิโอสิงโตเจ้าอำนาจแห่งป่าทึบเขาไม่อนุญาตให้สัตว์ใดเข้าไปใช้น้ำเลยหากไม่ยอมสยบและส่งของบรรณาการให้เขาทุกเดือนสัตว์ต่างๆในเมืองแสนสุขศรีวิไลพากันตกใจขาดแคลนน้ำทำไร่ไถนาไม่ได้ต้องเดินทางไกลไปหาน้ำสัตว์ป่วยเริ่มมากขึ้นเสียงคร่ำครวญดังทั่วเมืองราชาอารอนจึงเรียกประชุมสัตว์ผู้ใหญ่ทันทีเราจะไม่สู้รบไม่ใช้อำนาจบีบบังคับแต่จะใช้สติและปัญญาเจรจาด้วยความเข้าใจวันรุ่งขึ้นราชาอารอนพร้อมคณะที่ปรึกษาเดินทางเข้าสู่เขตป่าทึบเพื่อพบราชาลิโอสิงโตเจ้าครองน้ำลิโอคำรามเสียงดังเจ้ามาทำไมหรืออยากประกาศสงครามแต่ราชาอารอนกลับยิ้มอย่างสงบข้ารู้ว่าเจ้าเคยดูแลแหล่งน้ำแห่งนี้ด้วยความภาคภูมิใจแต่ตอนนี้ประชากรสัตว์ทั้งหลายกำลังลำบากเจ้าจะยอมเห็นความทุกข์ของผู้อื่นเพียงเพราะต้องการแสดงอำนาจหรือลีโอเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบแต่ข้าเหน็ดเหนื่อยกับการรักษาแหล่งน้ำข้าอยากได้รับความเคารพบ้างราชาอารอนยักหน้างั้นเราจะตั้งเวรผลัดเปลี่ยนเวรยามดูแลแหล่งน้ำร่วมกันทั้งเมืองแสนสุขศรีวิไลและป่าทึบจะช่วยกันดูแลน้ำให้ใสสะอาดเจ้าจะได้พักบ้างและทุกตัวจะขอบคุณในน้ำใจของเจ้าอย่างแท้จริงราชาลีโอนิ่งเงียบก่อนจะถอนหายใจเจ้าชนะข้าด้วยใจข้าจะยอมเปิดแหล่งน้ำให้ทุกตัวใช้แต่ขอให้ช่วยกันดูแลเหมือนที่เจ้าว่าวันนั้นเองแหล่งน้ำก็ถูกเปิดใช้อีกครั้งสัตว์ทั้งหลายต่างดีใจจนร้องเพลงด้วยกันน้ำไม่ใช่ของใครคนเดียวแต่เป็นของชีวิตทุกตัวและราชาอารอนก็ได้พิสูจน์ว่าความดีความเมตตาและปัญญาคือพลังที่ยิ่งใหญ่กว่ากรงเล็บหรือเขี้ยวใดๆโปรดติดตามตอนต่อไปAaron, the Bear King episode. Water is the life of all animals in a distant land. There was a city called Sansuk civilized. It was a city full of peace and shade, and the population of animals lived together happily under the rule of King Aaron, a kind bear who believed in justice and compassion. But then one day, bad news arrived at the palace. The great water source to the south has been blocked by King Leo, the powerful lion of the dense forest. He did not allow any animals to use the water unless they surrendered and sent him tribute every month. The animals in Sansuk civilized were shocked. They were in need of water. They could not farm and had to travel far to find water. Animals became sick more and more. The sound of their groans could be heard throughout the city. King Aaron immediately called a meeting of the animal elders. We will not fight or use force, but will use our wisdom and intelligence to negotiate with understanding. The next day,
King Aaron and his advisors traveled into the dense forest to meet King Leo, the lion ruler of the water. Leo roared loudly, "Why are you here? Or do you want to declare war?" But King Aaron smiled calmly. "I know that you used to take care of this water source with pride, but now the animal population is suffering. Are you willing to see the suffering of others just because you want to show your power?" Leo was silent for a moment before answering. "But I'm tired of taking care of the water source. I want to be respected." King Aaron nodded. "Then we will take turns taking care of the water source together. Both the civilized city and the dense forest will help take care of the water to make it clean. You will get some rest. And all of them will truly appreciate your kindness." King Leo was silent before sighing. "You won me with your heart. I will open the water source for all of you to use. But please help take care of it like you said." On that day, the water source was opened again. All of the animals were so happy that they sang together. Water is not for one person, but for everyone's life. And King Aaron proved that kindness, compassion, and wisdom are greater powers than any claws or fangs. Stay tuned for the next episode.